Вӑхӑтсӑр тата пӗчӗк виҫепе ҫуралнӑ ачасем валли республикӑри перинаталь центрӗнче ҫӗнӗ йышши 16 кювез вырнаҫтарнӑ. Раҫҫейӗпе те унашкалли ҫук иккен. Ҫӗнӗлӗхсемпе Елизавета Зайцева корреспондент паллашнӑ. Ал лаппи пысӑкӑш вӑхӑтсӑр ҫуралнӑ ачасене ӳстерес пирки 3-4 ҫул каялла тухтӑрсем шутлама та пултарайман. Пӗчӗк виҫепе ҫуралнӑ пепкесем пурнӑҫӗшӗн мӗн пултарнӑ таран кӗрешнӗ. Анчах кирлӗ условисем пулманран вӑхӑтсӑр ҫуралнӑ ачасем нумай чухне вилнӗ. Паянхи кун республикӑра ҫакӑн пек ачасем 5 процента яхӑн ҫуралаҫҫӗ. Больницӑсене ҫӗнӗ йышши оборудованипе тивӗҫтермелли программӑпа килӗшӳллӗн перинаталь центрӗнче те ҫӗнӗ йышши хатӗрсем чылай кӳрсе килнӗ. Ҫав шутра вӑхӑтсӑр тата пӗчӗк виҫепе ҫуралнӑ пепкесем валли кювезсем. Акӑ тин ҫеҫ ҫуралнӑ 1 кило та 400 грамм таякан ачана тухтӑрсем тӳрех кювезе вырнаҫтарчӗҫ. Пепкене тӳрех сывлама кислород пачӗҫ. Оборудовани ятарлӑ экран ҫинче кӗлетке виҫине, сывлӑш температурине кӑтартать. Ҫак оборудование пула нумай ачан пурнӑҫне ҫӑлса хӑварнӑ. Лилия Шакшина хӑйӗн тӗпренчӗкӗ сывӑ юласса иккӗленнӗ малтанах. Тухтӑрсем Лилин пепки вӑхӑтсӑр ҫураласса пӗлнӗрен кювез илсе килмесӗрех операци тума пуҫламан. Кирлӗ пек пулӑшу парса пӗчӗкскере хӑтарса хӑварнӑ. Вӑрмар районӗнчен килнӗ Оля та ачи пурнӑҫӗшӗн татӑлса аниччен йӗнӗ каҫсем халь хыҫала юлнӑ тет. Килсессӗнех эпӗ хӑрарӑм, конечно. Кайран тыттӑрмалла, хамӑн вӗт-ха все равно. Паянхи куна мана лайӑхланса пынӑ пек туйӑнать. Сывалатпӑр пуль-ха, питӗ лайӑх пултӑрччӗ, чтобы. Ҫак кювезсенче ачасем малалла аталанаҫҫӗ. Ҫӗнӗ йышши оборудование пула пепкене унтан кӑлармасӑрах кӗлетке температурине, мӗн чухлӗ апат ҫинине тата организм мӗнле ӗҫленине те экран ҫинче курма пулать. Ача кирлӗ пек виҫе илсессӗн, ӳт хушсассӑн амӑш ҫумне палатӑна куҫараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Евгений Анисимов.